Gaq-eu nyir deuq-or, iqnan khawf aqdui tiqkawv lof-aer paqjoe lar ma-aer lawr. Yawqgar navluf jawrluf-eu aqdui aqkaqzaq deuq naeq-aer joermawf nya. Iqnan aqduimaf tiqpu-anr maqjawr nga laer-aq, mirtsaq heusiq-eu khoertav tiqkawv lof-aer jawr-eu mirnae, aer lawq, iqnan nawmaf-euq pu-anr maqlar nya-euq khawf, nawmaf-euq mirkhanq-anr maqlar nya lawr-euq khawf, iqnan haeq-eu gar jawr-awr nae Miqyaer-euq dawqkawq-anr taf-awr aqduimaf dzawgeuf ma-aer lawq. Iqnan aqduimaf dzawgeuf-eu laer aer heu-aq, Miqyaer-euq maeqshi yaerkhaer dmlar-awr nae aqdui aqjox-aer yawdaef yadaef-eu garkawv, aqjox-aer yamr yashar-eu garkawv, aqjox-aer yapyeuf-eu garkawv, iqnan aqdui tiqkawv lof-aer par dzawgeuf lar kar-eu aer lawq. Noeqtmq ma. Aqdui aqkaqzaq deuq aqgeu gar jawr-eu khawf, byov-ir taq-eu tsawrhaq pyeuf-eu khawf, Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq-aer yawbae dzawdzeur yaf-eu lof-aer, Miqyaer-aq aqdui-euq aqda pyeuf-awr, aqdui-aq aqyawf-euq zaq pyeuf-eu garkawv aqdui dzawdzeur yaf ma-aer lawq. Aerkhawf iqnan-aq, aqdui Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi yaerkhaer dmlar-awr nae aqjox-aer yapyeuf-eu garkawv dzawgeuf lar kar-eu laer cawq-eu jeq pyeuf ma. Yawqgar navluf yawqghaq navluf yagaq taef-a. Laqbui mirkhanq-anr aqdui aqkaqzaq Yeqsur Kali-anr maqsiq nya-eu, bae-euq yawsanr pyeuf-eu Aqda Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq khawf, maqpov mawr-euq tsawrhaq deuq khawf jawrluf mae. Ma-eu mirkhanq-anr khawf jawr, Lar-eu mirkhanq-anr khawf jawr-awr nae, Vietnam mirkhanq-anr khawf jawrluf mae. Iqnan Taiq mirkhanq lafkhoer khawf jawr mae. Aerlawq, Miqyaer-anr maqpov duq-eu, bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer-anr maqsiq duq-eu tsawrhaq deuq khawf, Taiq mirkhanq-anr keuvni jawrluf mae laer jan ma. Teumirnae, gaq-eu nyir deuq-or, zawr muiq mir-a. Aryamq heu yamq aqdui zanya-eu, aryamq heu yamq-aq, aqjox janr nae zanya nga laer aer ngae, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mirkhanq doeni bi gaq gharduq, Aqkaq radio laer myanr nae jawrluf-eu, maeqluf-eu, yaerdawq hawq-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae gaq-eu nyir deuq-or, iqnan aqdui yaerkhaer dmlar ngae, aqjox yapyeuf la laer aer ngae, zaqnanq lof-aer, aerlawq, zaqnanq tiq ghaq lof-aer taef-aer maqya pyeuf-a, maqpar yadaef-a, taqpar daef laer aermawf mir-a. Aqdui Miqyaer-euq maeqshi yaerkhaer dmlar-euq zaqnanq lof-aer taef-aer taqpyeuf, zaqnanq lof-aer taef-aer taqdaef, zaqnanq tiq ghaq lof-aer taqpar ghae laer aqduimaf dzawgeuf lar kar-eu aerlawq. Zaqnanq lof-aer taqpar daef. Zaqnanq lof-aer taqpar daef. Iqnan aqduimaf yaerkhaer dmlar-awr, maeqhu paw daefdav lef-eu aryamq lafkhoer, zaqnanq aqcoer dawrzaq tiq ghaq lof-aer taef-aer maqya daef-a. Miqyaer-euq maeqshi yaerkhaer dmlar-euq nar, tov-aer mar-iq Aqda-euq maeqshi ghoflar-euq mirnae, ngar-aq, sarsuq ni, sarjawv ni yajawr ta lor laer aer ngae, iqnan aqdui Aqda-euq Miqyaer-euq maeqshi yaerkhaer dmlar-euq nar, sarsuq ni, sarjawv ni taef-aer maqya jawr-a. Maqya jawr-a. Aqcoer dawrzaq tiq ghaq lof-aer taef-aer maqya daef-a. Aerkhawf, iqnan aqdui aqjox yadaef laf nae laer aer ngae, nawr ngar yaerkhaer dmlar-euq nar, nawr hawr-eu ngar Miqyaer-euq maeqshi yaerkhaer dmlar-euq nar, iqnan shiqshaq jir-euq ghawrmawr huiqlar-eu taef-aer maqngeur-eu, saflar paw khawf yahuiq lar mae. Saflar paw khawf yahuiq lar mae. Teumirnae, guiqlanq saflar paw huiqlar manrlar nyani-aq, aqjox yajanr la laer aer ngae, zaqnanq tiq ghaq aqcoer dawrmawf-eu nuima anr-eu lof-aer, iqnan aqduimaf khawf Miqyaer-euq lafkhoer guiqlanq saflar paw huiqlar manrlar nyani, Miqyaer-euq Jarlif-eu dawqkawq dzawgeuf mawf-eu nuima, zaqnanq aqcoer dawrmawf-eu nuima anr-eu lof-aer, Miqyaer-euq dawqkawq-anr dzawgeuf mawf-eu nuima ya anr mae. Ya anr mae. Miqyaer-euq maeqshi yaerkhaer dmlar-euq mirnae, zaqnanq aqcoer dawr-eu lof-aer, Miqyaer-euq dawqkawq dzawgeuf mawf-eu, zaqnanq aqcoer dawrmawf-eu nuima anr-eu lof-aer, saflar paw-euq garkawv deuq-anr dzawgeuf mawf-eu jeq yabi anr mae. Iqnan aqduimaf haeq gar yaerkhaer dmlar-euq tsawrhaq deuq khawf jawr taef-a. Yaerkhaer dmlar-euq tsawrhaq deuq jawr-eu khawf, iqnan Miqyaer-euq maeqshi aqduimaf guiqlanq saflar paw huiqlar manrlar nyani, yaerkhaer dmlar taq-euq tsawrhaq deuq dzawgeuf mawf-eu jeq-anr ghaq bafluf gar yamawr mae. Teumirnae gaq-eu nyir deuq-or, Miqyaer-euq maeqshi yaerkhaer dmlar ghaq-euq tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq saflar paw, maeqhu paw, aqcawq gharduq gardanr coeqni, aqjox daef paq nga laer, aqjox mrnaeq paq nga, aqjox sharnaeq paq nga laer, dzawgeuf mawf-eu Jarlif dawqkawq-anr ghoeghoe-aer dzawgeuf mawf-eu jeq ya anr mae. 1 Beqtuvluv-euq sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 2 lafkhoer heulof-aer taq mae. Zaqnanq aqcoer dawrmaeq-eu lof-aer, Aqmyanluf marjawv ni ghae-eu saflar aqcoer mae-awq. Aqcoer khoer dawr-eu baqdanae, nawmaf saflar paw huiqlar manrlar-awr, kakhof-eu jeq za taef-a laer aertaq. Teumirnae zaqnanq tiq ghaq aqcoer dawrmaef-eu nuima anr-eu lof-aer, aqcoer dawrmawf-eu nuima anr-eu lof-aer, aqdui Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf mawf-eu nuima anr yawq. Aqcoer khoer dawr-eu baqdanae, nawmaf saflar paw huiqlar manrlar taef-a. Saflar paw huiqlar manrlar taef. Iqnan aqdui Jarlif khawf maqgui, guiqlanq shar-eu taef-aer maqngeur. Jarlif khawf maqgui, Miqyaer-anr maqpov-eu baqdanae, iqnan aqduimaf aqgeu jeq dur nga laer nar, zaqnanq tiq ghaq lof-aer maqpov mirnae, zaqnanq khoerghaq aqcoer dawrmawf-eu nuima anr-eu lof-aer, aqdui saflar paw tafler-eu aqcoer dawrmawf-eu nuima maqanr-eu baqda mirnae, iqnan aqduimaf-euq gharduq jan-eu jeq ghaq baq-awr, iqnan aqduimaf-euq Kalizaq armur maqhuiq maqmanr lar-eu khoer teumirnae mae. Nawq-anr nae danqbae-awr nawr maqhuiqlar nar, guiqlanq saflar paw nawr maqhuiqlar nar, jan-eu jeq lafkhoer nawr ghaq maqanr lar nar, aqdui-euq Kalizaq armur ghaq maqanr lar nya. Aqduimaf-euq Kalizaq armur ghaq maqanr lar nya. Teumirnae iqnan Jarlif dawqkawq hmq-anr ghoe nae smr jeq aqduimaf sharnoeq lar kar-eu yawbae tif, aqcoer maef-eu, zaqnanq aqcoer maef-eu lof-aer guiqlanq saflar paw maef-eu jeq siqnya-awq. Guiqlanq saflar paw maef-eu jeq siqnya-awq. Nyiq, guiqlanq saflar paw marjawv ni ghae-eu jeq dzawgeuf mawf-eu nuima bi anr. Nyiq, guiqlanq saflar paw marjawv ni ghae-eu jeq dzawgeuf mawf-eu nuima bi anr-awq. Smr, khoerlof-aer dzawgeuf-awr guiqlanq saflar paw huiqlar manrlar-eu mirnae, nawmaf aqdir kakhof-eu jeq za taef-a. Guiqlanq saflar paw huiqlar manr, maqya mr-eu jeq, maqya shar-eu jeq, maqya ngaeq-eu jeq, maqya tmr-eu jeq, maqya toeqciv-eu jeq, aqgeu jeq jav-eu nga, Miqyaer-euq nuima-anr tsaq-eu jeq, ngaq Da aqjeq-anr, aqgeu jeq-anr nuikhanr shir-eu nga laer, iqnan aqduimaf sharnoeq-awr nae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq aqjeq laer aer nga, Miqyaer aqjeq laer ngaeqtaq nga laer, iqnan aqduimaf povcae-awr nae dzawgeuf-eu jeq yabi anr mae. Aqduimaf heulof dzawgeuf-eu khoer-euq lafkhoer guiqlanq saflar paw huiqlar manrlar luf mae. Khoermirnae, aqdui kakhof-eu jeq-anr aqdir za-eu tsawrhaq pyeuf ma. Tov-aer ngeur nar, aqcoer taef-aer yadawr taq lor. Tov-aer ngeur nar, aqcoer taef-aer yadawr taq lor. Maqngeur-a. Aqcoer taef-aer dawrdawr jawr-eu khoer-aq, tiqjawr-iq maqhuiq lar. Aqcoer khardawr-eu khoer keuvni-aq, yawmuiq hawr-eu yawdoer maqsiq nya. Huiqlar-euq tsawrhaq deuq-aq, yawmuiq siqnya-awr yawdoer siqnya mae. Teumirnae, aqcoer taef-aer yadawr taq lor laer aer ngae, maqngeur-a. Aqdui-anr bae-euq yawsanr pyeuf-eu daefluf-eu Miqyaer-euq garkawv hawr-eu Yeqsur Kali-euq lafkhoer huiqlar manrlar nyani maeqnaeq tsovnaeq nya-eu tsawrhaq deuq khawf yabi pyeuflar mae. Maeqnaeq tsovnaeq nya-eu tsawrhaq deuq khawf yabi pyeuflar mae. Heqbyaer-euq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 13 hawr-eu 14-eu lafkhoer heulof boftaq gar yamawr mae. Heqbyaer-euq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 13 hawr-eu 14-eu lafkhoer heulof boftaq gar yamawr mae. Gaq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcoer khardawr khoer keuvni yawmuiq yawdoer maqtser pav nya-eu aqner zaqnanq-anr dur-a siq. Yawnyir 14 lafkhoer aertaq-euq, jar yawghanr-aq, yawmuiq yawdoer tserpav geufnya-eu huiqlov lar-euq tsawrhaq deuq gharduq mae. Teumirnae, aqdui Miqyaer-euq maeqshi yaerkhaer dmlar ghaq ngae, aqcoer taef-aer dawr-eu maqngeur. Uqshoe tiq Beqtuvluv sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 2 lafkhoer aertaq lof-aer, zaqnanq tiq ghaq aqcoer dawrmawf-eu nuima anr-eu lof-aer guiqlanq saflar paw huiqlar manrlar nyani dzawgeuf mawf-eu nuima anr-awq. Khoer baqdanae, aqcoer khardawr khoer keuvni aqduimaf aqjox yamr yashar-eu guiqlanq saflar paw tafler-awr nae aqjox yangaeq yatmr-eu, guiqlanq saflar paw tafler-awr nae aqcawq-eu gharduq gardanr aqjox yabi coeq-eu huiqlar-euq tsawrhaq deuq yabi pyeuf-eu mae. Nawr ghae tiq ghaq mae. Nawr ghae tiq ghaq mae. Guiqlanq saflar paw huiqlar manrlar nyani yamr-eu, nawr ghae tiq ghaq mae. Saflar paw-euq aqcoer yadawr-eu, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq yagui-eu, yanarhaq-eu, yajawr-eu, teu baqdanae jar yawghanr yadzaqlar mae-eu pov-aq, jar yawghanr yadzaqlar mae laer aer ngae tiqjawr-aq, loq-eu jeq jav-eu paertsanr-euq lafkhoer nawr ghae tiq ghaq Miqyaer-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq maeqnaeq tsovnaeq-ir nyani, maeqnaeq tsovnaeq-eu tsawrhaq tiqpav na deuq-anr daeqcaw naeq-eu, cawba naeq-eu, maeqnan paw jawr nae ghanrdaeq geuf naeq-eu, nawr ghae tiq ghaq ya anr mae. Aerkhawf, iqnan maeqnan paw jawr nae maqmaeq maqtsov nya-aer ghanrdaeq khawf maqmr-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq saflar paw maqhuiqlar-aq siq. Aqcoer dawrluf-aq siq. aqcawq bifnaeq lar gar taef-aer khageuf mawf-a. Aqma-euq aqcoer khaqmae-anr baf-anr naeq-eu gar zaq geuf-eu lof-aer, iqnan aqdui-euq khaqmae-anr zaq khoerghaq tiq ghaq lof-aer, iqnan aqduimaf yawdaef daef nar, maqgeuf nya maqpyeuf nya siq. Teubaqda nae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcoer khardawr-eu tsawrhaq deuq-aq, zaq yawnyir-a siq. Yawmuiq hawr yawdoer maqtser pav nya lar-a siq. Heqbyaer sanqbof 53:4 lafkhoer aertaq-eu lof-aer, teubaqda nae aqcoer dawrzaq laer aer gar garkawv nyiq jeq aqdui-anr mawrlar mae. Aqcoer dawrzaq lof-aer laer aer ngae, garkawv nyiq jeq aqdui-anr mawrlar mae. Yawbae tif, aqcoer khardawr khoer keuvni-aq, arner yaqnanq pyeuf mae. Teumirnae iqnan aqduimaf Kalizaq deuq-aq, tiqjeq nuinoeq maqnoeq nya lar-euq arner zaqnanq lof-aer taef-aer maqya pyeuf-a. Tiqjeq nuinoeq maqnoeq nya lar-euq arner zaqnanq lof-aer taef-aer maqya pyeuf-a. Nyiq, jar yawyaer yawghanr dzaqnya lar-euq tiq ghaq lof-aer yadaef mae. Aermawf-eu jeq-aq, yawmuiq hawr-eu yawdoer tserpav nya lar-euq tsawrhaq ya pyeuf-eu mae laer aermawf-eu mae. Tsaq-eu maqtsaq-eu, muiq-eu maqmuiq-eu yasiq nya mae. Smr, shiqshaq jir paw taef-aer maqngeur-eu guiqlanq saflar paw khawf yahuiq yamanr lar-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, yawbae tif aqcoer khardawr khoer keuvni zaq pyeuf-awr tiqjeq maqsiq nya. Nyiq, jar yawyaer yawghanr dzaqnya lar-euq tsawrhaq ya pyeuf mae. Aermawf-eu jeq-aq, yawmuiq hawr-eu yawdoer tserpav nya-eu, aqgeu jeq muiq-eu aqgeu jeq maqmuiq-eu, aqgeu jeq tsaq-eu aqgeu jeq maqtsaq-eu tserpav nya lar-euq tsawrhaq deuq ya pyeuf mae. Smr jeq tiqjeq-aq, shiqshaq jir paw smrmuiq muiqlar-eu, arlawq, shiqshaq jir paw shiqshaq jir ghawrmawr huiqlar-eu khoer taef-aer maqngeur. Iqnan shiqshaq jir-euq ghawrmawr huiqlar-eu lof-aer, guiqlanq saflar paw khawf tiqtiv parya huiqdav lar-eu mae, parya davlar-eu mae, parya gorlar-eu mae. Teumirnae saflar paw huiqlar-eu jeq iqnan aqduimaf loq mae. Huiqlar-euq tsawrhaq deuq, tov-aer mar-iq, huiqlar-euq tsawrhaq deuq aqjox-aer ya pyeuf la? Huiqlar-euq tsawrhaq laer aer ngae tiqjawr-aq, tsawrkhav khavlar-euq tsawrhaq lof-aer yadaef mae. Tsawrkhav khavlar-euq tsawrhaq tiq ghaq lof-aer yadaef mae. Tsawrkhav khavlar-euq tsawrhaq deuq-aq, aqjox ya pyeuf la laer aer ngae, Jarlif dawqkawq heugar aqdui hawkeuv lar kar-euq-a lawq. Heugar uqtu aqduimaf-anr smr jeq heulof-aer toeqmaeq mawf mir-a. Smr jeq, huiqlar manrlar-euq tsawrhaq deuq aqjox ya pyeuf la? Tsawrkhav khavlar-euq tsawrhaq lof-aer yadaef mae laer aer ngae tiqjawr-aq, tsawrkhav khavlar-euq deuq-aq tif, noeqdanr doe, noeqdanr doe tsawrhaq ya pyeuf mae. Nyiq, sartif taqnya-eu tsawrhaq ya pyeuf mae. Smr, ngaeqdov laf-eu dawq-anr sarsawr nya-awr tserpav birpav nya-eu tsawrhaq yabi pyeuf mae. Teumirnae Erpersu-euq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 6-eu lafkhoer heulof-aer aertaq mae. Gardanr maqtsoeq-eu dawq nae tsawrhaq tiq ghaq-iq nawmaf-anr maershuir taqbi shuir tawv. Aqjeq mirnae aernar, khoerlof-aer ghae-eu jeq baqdanae Miqyaer aerdawq maqnar khaq-eu deuq khoertav Miqyaer nuima paer-eu jeq keuvle taef-a. Teumirnae gardanr tsoeq mir-a lor, maqtsoeq nya lor. Heu-aq, aer-euq lof-aer ngeur mir-a lor, maqngeur nya lor. Aqdui-anr Miqyaer-euq dawqkawq maeqnaeq laf-eu heu ngeur mir-a lor, maqngeur nya lor. Aqdui aqjox-aer pyeuf dzeur yaf-eu nga. Aqdui yaerdawq maqnar sardawq maqghof-aer yaerkhaer maqdmr larni jawrluf ngae, aqdui aqjox-aer pyeuf-eu nga laer aer-eu garkawv tserpav birpav nya-eu jeq khawf ya-anr mae. Yaqkov-euq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 19 lafkhoer heulof-aer aertaq mae. Aqcawq aer gar, aqcawq aer gar maqngeur nar, aqcawq dawq ngaeq gar yawkawr-aer narhaq-awq. Dawq ngaeq-eu taqtaeq, nuima paer-eu aqhuq taqhuq, yawmuiq jeq maqdov lar nya. Nuipaer jeqhuq huq-awr dawq ngaeq-eu khaqmae maeqboeq pyar-euq nar, yawmuiq jeq maqdov lar. Yawmuiq jeq maqdov lar. Teumirnae gaq aqyuif aqnyir deuq, hae iqnan aqduimaf gar jawrluf tsawrhaq deuq tiqpov nav heulof-aer pyeuf nya mir-a lawq. Aqcawq ngaeq-eu dawq-anr aqduimaf yagaq nar, nuipaer jeqhuq huq-awr dawq ngaeq-eu jeqhuq dovlar shaw, nuipaer jeqhuq dovlar-awr nae, dawq ngaeq-eu jeq dovlar mae. Dawq ngaeq-eu khoer dovlar-eu baqda mirnae, aqduimaf-euq lafkhoer yawmuiq jeq maqdov lar nya. Teumirnae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrkhav khavlar-euq laer aer ngae tiqjawr-aq, aqcawq dawq ngaeq gar yawmuiq-aer narhaq-awr nae sartif taqnya-eu tsawrhaq deuq, nuinoeq nuidur zmq nya lar-euq tsawrhaq deuq yabi pyeuf mae. Teumirnae, iqnan aqdui yaerdawq-anr maqnar sardawq maqghov ni jawrluf ngae, aqdui-aq, nuinoeq maqkuf-eu, nuinoeq maqdoe-euq tsawrhaq deuq pyeuf-euq ma. Aerkhawf, Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur Kali, aqduimaf-euq gharduq Miqyaer nae aqduimaf-anr bifnaeq laf-awr nae, aqyawf aqduimaf-euq gharduq zirlif lafyaq khoertav kamq shir le ngae, aqduimaf-anr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer aqyawf aqdui-anr povle-euq gar aqduimaf yamawr-eu ma. Teumirnae, Yaqkov sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 19 lafkhoer aertaq, aqcawq aer gar maqngeur nar, aqcawq dawq ngaeq gar yawkawr narhaq-awq. Dawq ngaeq-eu taq tae, nuima paer-eu aqhu taqhu yawmuiq jeq maqdov lar. Yaqkov sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 21 lafkhoer heulof-aer aertaq mae, khoermirnae, yawjawf jeq dawqtawvluf hawr-eu maqmuiq maqjaq-eu jeq dawqtawvluf-anr byaerdzae jir-awr, Miqyaer-euq nuinoeq geuf-eu lafkhoer, aqyawf nae nawmaf-euq nuima-euq lafkhoer kataq-eu, nawmaf-anr kakhof nya-eu dawq-anr narhaq-awq. Huiqlar-euq tsawrhaq lof-aer yawdaef daef-awq. Heulof-aer aqduimaf yawdaef daef ngae tiqjawr-aq, huiqlar-euq tsawrhaq deuq pyeuf mae. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf Miqyaer-euq maeqshi yaerkhaer dmlar ghaq ngae, zaqnanq lof-aer taef-aer maqdaef ni, iqnan aqduimaf khawf yaerkhaer dmlar ghaq ngae, aqjox-aer ghae-awr nae zaqnanq tiq ghaq aqcoer dawrmaef-eu nuima anr nga laer, aqcoer dawrmaef-eu nuima anr nga laer, iqnan aqduimaf khawf pov-awr nae, guiqlanq saflar paw huiqlar manrlar nyani yawqghaq yawqnavluf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar kar-eu. Arlawq, guiqlanq saflar paw huiqlar manrlar nyani-aq, Miqyaer-euq Jarlif dawq maqngeur nar, yawqgar yawq maqjav. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khoertav, Miqyaer jawrgar javluf-eu tsawrhaqzaq noeq ngae maqdov laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr, iqnan heugar jawr-awr nae narhaq luf-eu tsawrhaq deuq hawr-eu, yawqgar yawqnavluf jawr-eu aqdui aqkaqzaq deuq-euq khoertav, Miqyaer-euq guiqlanq heudeuq keuvle luf-ur. Guiqlanq huiqma.